Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barka da hunkuna jina, barka ga care ku bari wane YouTube channel wane wo ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Insha Allah day, sanda waati kulu araŋ ma si dinya nda araŋ wane ɲa fo sina no Ayuba Al Mustafa. Insha Allah day iri wane hunkuna video wane wo ra da ni gana, da ni gana moso moso, insha Allah day iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga hin ga du nooru TikTok wo ra kaŋ manti ni boro ma furo koy video guna yaŋ ko day a ga ni day ta ŋwa. Insha Allah day iri ga cabe ni se mate kaŋ no boro ga hin ga te ga du TikTok wo ra nooru, amma da day ni to followers 10000. Da ni to followers 10000 nga no cabe ni se, wala mo da ni to followers 1000, insha Allah day ni ga hin ga kaaru live video, live video sanda mate kaŋ video call alhaaley din duma day ni ga di kaŋ i hantum a ga live, insha Allah day da ni kaaru noodin. Da ni go video wo din duma te, borey ga hin ga ni no coins yaŋ, insha Allah day ga hin ga ni no coins yaŋ, da ni di borey kaŋ se ni ga kaaru, insha Allah day ga ni no coins yaŋ. Insha Allah day ni ma du ga di mate kaŋ no i hin ga te ga wane wo te day, ni ma gana wane video ize wane ra za beene kala ganda, ni ma si nangu fo sotta ga ni te nangu kaŋ ni ga ba ni ma di no, nga no ni koy te. Insha Allah day, hala iri ga araŋ cabe wane wo, iri ga alfarma ŋwaari araŋ ga day hunkuna wo ti ni kaayaŋ sintina, da day wane wo to ti ni video sintina kaŋ ni di wane YouTube channel wane wo ra, day ni ma guna video ganda ga nangu kaŋ i hantum abonné, wala mo binde da anglais wane ni ma guna nangu kaŋ i hantum subscribe, ni ma kar iri se. Ni ga di zinjiyaŋ hari fo ga fatta care wo ga, day ni ma wo-din sambu. Zinjiyaŋ haro no ga naŋ waati kulu kaŋ day ay na video si te dake YouTube borey mo kande araŋ se, kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. Amma insha Allah day ni ma subscribe wo kar day ga hantum day no iri subscribe ra. Amma da ni zinjiyaŋ haro sambu mo waati kulu kaŋ day iri na video si te dake YouTube borey mo kande araŋ se, kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. Amma insha Allah day iri ma koy sintin wane video ra kaŋ iri ka cabe araŋ se, insha Allah day kala iri na care kubay wane video ra. Nango no ga naŋ araŋ se iri ma koy ga sintin. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah day, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga hin ga te ga du, mate kaŋ iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga hin ga te ga du nooru da TikTok. Insha Allah day, iri ga hin ga video ize fo te wo-din mo, amma wo-din wo cabe no mate kaŋ day boro ga hin ga nooro check TikTok. Nga hinne day no iri cabe. To, insha Allah day, hunkuna video ize wane wo ra, iri ga cabe no mate kaŋ no ni ga hin ga te ga du nooru da TikTok, insha Allah day, sanda mate kaŋ iri na ci araŋ se da. Insha Allah day, sanda misaali iri ka furo ya-cine, da ni ga day ni ga ba ni ma du nooru nda TikTok, day ni ma koy nango, ni ga goy no da TikTok, nga TikTok normal kaŋ manti nda TikTok Lite. Insha Allah day TikTok a go no application hinka no, da ni koy Play Store ni ga di ga cabe ni se TikTok, da wo-din kaŋ i hantum a ga TikTok Lite. Insha Allah day da ni furo danga TikTok bumbo ra. Sanda mate kaŋ ni go ga di, ni ga di kaŋ ngey boro hinka ma me no ga ay se. Wo-din se danga day da ni ga ba ni ma du nooru nda no, wo-din ga goy no TikTok bumbo. Amma insha Allah day da ni ga ba mo no video guna yaŋ mo hinne, hinne, hinne koonu, koonu day, day ni ma goy da TikTok Lite. Insha Allah day da ni goy TikTok Lite nga neeya. Insha Allah day wo-din a si nooru, a si banda haŋ gumo, sanda mate kaŋ i na ci araŋ se da banda boobo no a si haŋ gumo, wane wo a na banda haŋ nda gumo. TikTok bumbo wo na banda haŋ nda gumo, nga wo banda no a ga haŋ gumo. Insha Allah day ngey bumbo no ti TikTok haywa bumbo. To, insha Allah day da ni go goy da wane wo, nga wo banda do haray no, ni ga di a ga bisa wane wo banda do haray. To, insha Allah day, amma wane wo nga no ti normalo, nga no ti TikTok hanna. Wane mo nga no TikTok kaŋ i te ga dake haywa boŋ. Insha Allah day ni ga di TikTok Lite da nooru ceeciyaŋ se no TikTok wane wo nga no ga te. Da video gunayaŋ se mo no wane wo nga no ga ti hanna. Insha Allah day sanda mate kaŋ i na ci araŋ se da. To, insha Allah day ni ma gana iri wane video ra ni ma du ga di mate no boro ga te ga du nooru nda TikTok. Insha Allah day TikTok day boro ga du nooru nda no da video live video. Insha Allah da manti day video normal, normal, amma video normal i ga hin ga ni no coins se, insha Allah day video normal ga, amma live video nga no i ga boro no coins gumo, insha Allah day sanda mate kaŋ ni wo misaali da ni gonda coro yaŋ, annasaara coro yaŋ, da i na te i se français wala binde hayu ciine fooyaŋ, insha Allah day sanda mate kaŋ i na ci araŋ se da. Wala mo binde da ni go alsilaamataray groupe, ni ga te alsilaamey, da ni du arabey, ngey mo i ga hin ga ni no coins yaŋ, insha Allah day sanda mate kaŋ i na ci araŋ se da, da ni ga waani arab ciine, ni ga te i se arab ciine, nan day araŋ day ga faakaaray. Ay ga hin ga ni no coins yaŋ, insha Allah day sanda mate kaŋ i na. To day, insha Allah day iri ma furo, iri ma koy cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga hin ga te ga live video te sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, da ni na furo TikTok ra ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di a kande ni se mo, ni ma daŋ ya-cine video yaŋ kaŋ go ga ka. To, insha Allah day. To, insha Allah day, da ni furo nango, ni ga di nango no kaŋ haray borey, nangu kaŋ borey izo haywa din go din. To, insha Allah day, da ni guna ganda nango, ni ga di nangu kaŋ i na borey izo day sango din te, insha Allah day, da ni furo no-din profile din, insha Allah day, da ni furo profile ra, ni ga di ya-cine i kande ni se ni account bumbo no ya-cine, insha Allah day, ni ga di ni account nango ya-cine. No kaŋ ni go ni ga di ni TikTok kayna, insha Allah day. I ga ba no ni ma du followers 1000, followers 1000 nga no i ba ni ma du, ngey wo i si ga guna nda following. I si ga guna nda following, followers no ngey wo ga check nda. Insha Allah day sanda mate kaŋ ni go ga di iri wo du followers 1420. Insha Allah day hunkuna iri ga te live video sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, insha Allah day. Ni ga di nango, inshallah day ni ga di jeeri-jeeri ize hinza fo kaŋ go beene ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di a ya wo. Jeeri izey wo hinza kaŋ go beene, inshallah day da ni na jeeri izey din boŋ kar ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di. To, inshallah da ni na jeeri izey din boŋ kar, ni ga di i kande ni se sam suubanay hinka, inshallah day ganda wo ni ga di i kande ni se suubanay hinka nango sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, inshallah day ni ga di nango i danga day no kaŋ haray settings wo ni go din. Inshallah day da ni furo settings, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ganda wane settings wo, hinji mo alhaalo din, nga no i kande no-din. Settings, inshallah day ni ga di settings, da ni furo no-din, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, da ni furo, da ni na kar ya wo, sanda mate kaŋ ni di ya wo. To, inshallah day da ni na kar ya-cine, ni ga di i ga kande ni se suubanay ngey jama kaŋ go ya-cine, na mate kaŋ boro ga hin ga te ga set kaŋ ga naŋ a si danji hay ni se wala binde hay fo. To, inshallah day hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga hin ga te ga du nooru TikTok ra. To, inshallah day da ni na TikTok kar ya-cine sanda mate kaŋ ni guna ya-cine, ni ga di nango kaŋ ni na post alhaalo nda nangu kaŋ i daŋ balance din. Inshallah day nango sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di no-din i hantum balance. Inshallah no-din no ni ga furo kaŋ ga naŋ ni ma du, no-din no ni ga hin ga nooro cake, no-din no mo ni ga hin ga live video te. Ni ga di mo nango mo ni go di live video go no, ni ga di, inshallah sanda mate kaŋ ni go ga di nango no-din mo ni ga hin ga live video te da no-din. Amma to, inshallah day iri ma furo nango no kaŋ balance go no, no ni ga hin ga cake, no ni ga hin ga live video te. To, inshallah day iri ma batu, zama TikTok a ga goy no ga hayo gumo. Araŋ ma hin suuru day, réseau no si boori, wo-din se no a go ga wo-din cabe se. To, inshallah day ni ga di, da i kande ni se balance wo do, ni ga di se coins balance 00. Inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine coins balance wo, coins balance wo 00, iri mana du coins ba afo sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine TikTok ra, zama iri mana live video ba afo te wo-ne wo ra. To, inshallah day ni ga di nga ne ya, da iri ga ba iri ma day coins, kaŋ ga naŋ iri ma du coins, inshallah day da ni na ni haray wane wo kar, ni ma ye banda kaŋ iri ga cabe araŋ se. To, inshallah day ni ga di nango, inshallah day recharge, ni ga di nango recharge no kaŋ hantum recharge wo day, inshallah day ni na kar wo-din, iri ga hin ga du coins day kaŋ ga naŋ iri mo, iri ga hin ga boro fo ba kaŋ ga kaanu iri se, iri ga hin ga no coins wo ga, inshallah day. Danga Afrique borey wo, TikTok bumbo si bana. TikTok bumbo si bana, borey day no soobay care no coins haŋ kaŋ ga naŋ borey ma du nooru no, inshallah day. Kala mate kaŋ i na ci araŋ se da. To, inshallah, da ni ga ba ni ma day coins, inshallah, ni ga hin ga kar no-din, inshallah, sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo day. To, inshallah day ni ga di i kande ni se ya-cine, i kande ni se coins sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di ni ga ne a nango i kande gusam. To, inshallah day, marje kaŋ ni ga ba ni ma day, da ni ga ba ni ma du coins 70. Inshallah day, da ni ga ba ni ma du coins 70, sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo day. Coins 70 ni ga di ya nango nga ne i kande a nango ni se ya-cine. Ni ga di kaŋ Ghana no iri go, ya-din ga wo-din se cedi nga no iri ga lasaabu iri se da. To, ni ga di nango i daŋ ni se 80. 80 no i daŋ ni se, inshallah day, i daŋ ni se 80.845. Inshallah day, wo-din no ni ga hin ga du coins 700 nda, jirbey wo i tonton a ra no, zama canjo boŋ no i tonton, canjo boŋ no i tonton. Wo-din se no ni ga di jirbey, jirban day a si kala 70 something yaŋ. Jirbey i tonton a ra no, zama kaŋ si tonton canjo boŋ se. To, inshallah ni ga di hinkanta mo ni ga di i daŋ 42.25 pesos. Inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di nga no, nga mo no, mo da ni ga ba ni ga daŋ, ni ga du coins, ni ga di nango, ni ga du coins 350, 350. Inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di nango mo coins 700. To, inshallah no ni ga day no 840. Sanda mate kaŋ ni go ga di coins 700, ni ga day no 840 nda 5000. 85.5 pesos. Inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di a da. Amma to, inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di a, ya-din no ni ga day, da ni ga ba ni ma day coins, ya-din no ni ga furo, ni ga du coins day, sanda mate kaŋ i na ci araŋ se da. To, inshallah day, iri ma fatta, zama iri mana coins day no kande iri. Amma to, inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, da ni ka ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di mondo ma go ya wo day, sintina day iri cabe araŋ se no kaŋ beene no kaŋ boro ga du coins no. To, inshallah day, da ni ka, ni ga di ganda nango wane wo day. Ni ga di nango gift, nango kaŋ gift hay fo, hay wo, inshallah day, da ni na kar, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, da ni na boŋ kar ya wo. Inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di, da ni na boŋ kar ya-cine, ni ga di a kande ni se mondo ma danga ya wo cine, sanda mate kaŋ ni go ga di. To, inshallah day, da a kande ni se mondo ma danga ya wo cine. To, misaali, da ni du nooru, nango no a nooro cabe ni se, nango manti coins no a cabe ni se, nooru, ko nooro bumbo, marje kaŋ a ga te, nga no a cabe ni se, nango sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di nango nga no kande ni se total balance 00, inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di wo day. Inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di, nango i daŋ ni se total balance 00, iri sinda hay kulu a ra no. Inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, zama iri mana live video ba afo daŋ a ra, iri ma bay ga live video daŋ. To, inshallah day da ni ga ba ni ma live video daŋ, ni ga di nango ganda no kaŋ hantum go live now, hay fo, hay fo yaŋ din, inshallah day da ni na kar nango, nangu kaŋ ni go ni di cira din go day, iri ma cabe araŋ se day. Nango, inshallah day, da iri na noodin kar, inshallah da ni furo noodin, sanda mate kaŋ iri go ci araŋ se wo day, inshallah day, da iri na kar ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di wo. To, inshallah day ni ga di nga ne a kande iri se live, ni ga di a kande iri se camera. To, inshallah da iri ga ba iri ma live video te day, inshallah day ni ga di nangu kaŋ camera karyaŋo do, da ni na camera kar, inshallah day ni ga di a kande iri se ya wo. To, inshallah day ni ga di mo da ma nga ne a kande iri se ya wo, sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine. To, ni ga di ni se go live, inshallah day da ni na nango kar ni ga di a kande ni se video. To, inshallah day ni ga di a kande ni se video. Inshallah day da ni na kar ya-cine ni ga di nga ne a kande iri se, nga ne kaŋ iri go furo live ra ya-cine sanda mate kaŋ ni go ya-cine ni ga di kaŋ views ba afo no si iri se sanda mate kaŋ da ni guna ma boori nango. Da ni guna ma boori nango, ni ga di kaŋ views hayo, ay ma a may 0 0 0 0 0 0 day no i go. Inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di danga misaali, da ni wane live video wo-din a te danga minti 3 nda seconde 5 cine, sanda mate kaŋ ni go ga di misaali ya-din cine. To, inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di, da iri ba iri ma daŋ day, iri ma kar beene fu izo alhaalo din ra day. Ni ga di nga no ya, inshallah day da ni na kar. To, inshallah day ni ga di nga ne a go ga sambu. To, nga ne borey kaŋ se iri ba iri ma followers, boro fooyaŋ se sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Live video wo iri ga te nga wo a furo a koy danga iri wane account ra. Misaali, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di nga ne ya, nga go ni se kaŋ iri ma download, ni ga di ni wane wo go ga ra, wane mo download. Misaali, ma gar iri ne live video te no iri ga tuusu koyne. Kaŋ iri ga ba iri ga download, iri ga kar gorandi. To, inshallah, da sanda mate kaŋ ni go ga ya-cine, ngey me a me no ay go download ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga ya-cine, download ga koy day, video go no. Borey ga hin ga di video kaŋ iri te live video. To, inshallah, day fondo wane nga no ni ga hin sambu ga koy ga du nooru. To, inshallah, day da borey na ni no nooru, ni ga hin ga di. Wala mo misali, ni gonda YouTube channel. Ni gonda YouTube channel, ni ga ba, wala mo binde Instagram, ni ga ba borey ma koy followers ni se Instagram wala binde YouTube channel. Sanda mate kaŋ ni go ga di misali wane YouTube channel wo go ya-cine. Naŋ iri ma hayo ka jina, mate kaŋ day ni go ga di iri na YouTube dessin wo te ya-cine. To, misali iri gonda video yaŋ, iri ga video jarey kayna fo daŋ nango, da iri ma video booba daŋ YouTube channel ra, iri ma ne bora se kaŋ da a koy YouTube channel ra ga di iri wane video. Sohõ no a ga kar, da a na video kayna, video guna kayna, a ga di kaŋ video izo kaanu nga se, a ga video ma me ni si a daŋ nango, amma zama da ni na video ma me daŋ nango, ni si du subscribers YouTube channel ra. To, inshallah, da ni na wane wo te, da ni ma video kayna daŋ nango, da ni ma borey samba, ni ma koy YouTube channel ra ga subscribers ihinkanta nooya, nga kaŋ boro ga hin ga te ga du nooru nda, zama nga subscribers no ni ga du ni wane YouTube channel ra, wala binde ni ma ne ni ga du followers Instagram. Sanda mate kaŋ ni go, ni ga bay kaŋ Instagram i ga fatawci nda no, fatawci izey, ni ga hin ga ni hay jinay yaŋ dake a boŋ ga neera borey se. To, inshallah, day da ni na kar ya-cine, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go no ya-cine, da bora na kar ya wo, ni ga di kaŋ da bora na kar ya-cine direct, a konda bora YouTube channel ra. Sanda mate kaŋ araŋ go ga di ay wane YouTube channel ra neeya, Zarma Tech Ayuba. To, inshallah, day sanda mate kaŋ araŋ go ga di ngey na video izey neeya, da bora ba video izey, video izey ma me, ni ga di nango i ka, ni ga di kaŋ i ka nango video, ni ga di nango playlist, channel, inshallah, day ni ga di YouTube channel kaŋ subscribers no, ni ga di about, zama misali haŋ kaŋ ga salaŋ iri wane haywa boŋ. To, ni ga di nango i daŋ TikTok, i daŋ website, Instagram, WhatsApp, ni ga di nango beene Facebook, nango Telegram. To, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go, ni ga di views no go ganda ya, sanda mate kaŋ ni go, ni ga di heure kaŋ cine i na haywa ka te laabo kaŋ ba haywey ma koy gumo. Zama Nigeria borey ngey no go ga video guna gumo, wo-din se no ay mo sambu ga daŋ Nigeria. Don Niger wo a si no, Niger borey, Niger kaŋ ay koy guna setting wo do, Niger si setting se ra no. Wo-din se no ay mana sambu Niger boŋ, wo-din se ay sambu Nigeria, zama Nigeria borey ga guna ga bisa laabey kulu, i ga guna bisa laabey kulu. Wo-din se no ay ga dake Nigeria din. To, Niger borey mo si no, wo-din se no ay mo ay ga dake Nigeria borey boŋ din. To, inshallah, da sanda mate kaŋ araŋ go no ya-cine, ni ga di nango, iri mobile lamba no, da ni ga ba mobile lamba, inshallah, da sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di mobile lamba, da ni guna nango Arab ciina da hayo Zarma ciina gama ra, inshallah, da sanda mate kaŋ ni go no ya-cine. To, inshallah, day wane wo kaŋ ni go ga di, ni ga di sanda misali website, ni ga di ne se website, ifo ti website. To, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di website ya-cine. Da ni na kar ya wo.